Swrangchati fungo Padmabil RD block by khobjak Mori Chorani tui phai khetorogo tui lomai tongmano thangi naikha EM Suhel deborma kwbangma kanini khetorogo tui lommani bagai maima borbaya Kamini Lukurok abagai dam Swnamjaknai jora kolok romaino sanmung tongmani hanai saikhana rekha EM Suhel deborma dam kuak tongmano daktisa Swnamjaknai bagai DM sanction khlai rekha hanai Sakha EM tei tini jingjal no katirna ni bagai bwskangni salrogo samung khlaijaknai hani bo Sakha bo o salni bere naimungo boni logi tongmani tipramo thani nangnai soknai adong rokbo media rongo blacken hambai jeng tini oro chini ramchonor constituency bising khobjak chini puro belchura nandaro je chini khetawo sal kolma romboi chini oro dam khlainen boy demand tongman chini amsen lukurongni kwbangma chini oro kheto kwbangma kani o jago maima boriang tongmakha abun bagai chini amseni lukurok sal kolma ro demand khema tongmani piaba chini joto parni chai mumbai chini bubagara naikol phangbai tei chini honorable CM ni tidil mumbai sing belekhin chai to laikha tei chini o puro belchona chini borong mana chairman tongo tei chini joto or leaders of tongo chini amsani UT leaders of tongo chini okran leaders tongo chung joto pal khlai semani April lo jeng omonati jeng kaisa demand khlai kya chini DM ni through tui piaba tini jeng belekhin khushi omo sanction ni phakya chini amsen lukurong bagai bus kangan dakti ni chino je dam kwak je tongmani obono samung chengnai te bhaini jorawo je chino kheto maima boriang tongmai mani chin lukurok tabo bor or tuini je problem je face ki tongmani obon ti bro solution manai aun bagai jeng tino amsai hainte khai guri nai pheka dakti phekyo samung chengnai already sanction ka semano jeng March April month ching demand khlai mani keba taklai obo sanction phekya aun bagai ching obona sanai chini amsen lukurong ching pal khlai ji samung khlai mani bothai ching mana thani tongo chini borong mana chairman belekhin samung khai tongo chini puro belchorani chini members of chini joto leaders of chini ojago je naikoli tongman bising tini ching tini omahai ke ching success manka aun bagai financial ching omahai ke na chini amsen lukurong bagai ching teko samung khlai nai chini amsen problem tongmani chini tuini problem thung lamani problem thung current problem thung chung jingjal tongmani bising tifano ching joto thancheklai ching chini amsai ching omahai tiruk khlai ching bono solution khlai Belaino kok tuma kaham EDC dugmali hatiwo manthogo tabuk malkhung painani she Maruti Suzuki Arena Pallavi Motors branch showroom katal fioge razakha dugmali hatiwo oromanthogo Maruti Suzuki company ni malkhung ro Rondi Alto K10 Espresso Wagoner Celerio Swift Desire Brezza Ertiga Eco te Baleno by France offers eba discount botongo zero down payment by te malkhung kasam by exchange khlai rang kisha by no malkhung pai manani sheb botongo 4.99 lakh ni shimi 15 lakh rang morok ni malkhung manthogo minimum 70,000 eba 1 lakh te zero down payment rakheno malkhung katal pai mannai haikhe lerita tongshidi tabuk no karangdi Maruti Suzuki Arena Pallavi Motors Khumulang branch by Nikuma Maruti Suzuki Arena Pallavi Motors Private Limited TTAADC Khumulang Dugmalihati Yakhilik Academy Rangnoganawo Kokduk 8132801918 Ebakhe 6909863532